Asaphokoka mbombozone zeli amazwi ovelwano emva kokukhothama kwenkulumbuso yesizwe samaZulu uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Asidedele usuku lakusasa kube usuku lokuba sibuyele emakhaya ngokuhlonipha isimo esibhekene naso. Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani imisuzulu kazwelithini urhoqisile umsitho wengcongolo nobuza kubanjwa ngomso ngelihlonipha uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Kwezemidlalo abafana bafana badlale ngokulingana ngeqanda amacala kumdlalo obuhlobo ne-Namibia. I've always obeyed my conscience, even my politics. I stick even to unpopular views if my conscience tells me that it's the right thing to do. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla botani mzontsundu. Asaphokoka amazwi ovelwano emva kokukhothama kukaNkosi Mangosuthu Buthelezi umntwana wakwaPhindangene ebiyenye yenkokheli zepolitiki eziphume izandla isithuba seminyaka engama-50. uNkosi Buthelezi wasungula iqela le-IFP ngomnyaka ka-1975 kwaye usebenze njengenkulumbuso yesizwe samaZulu nalapha iphathe ngobunono de kwasekugqibeleni imiba yobukhosi besi sizwe. Masike sijonge ke amaqabantshintshi ngobomi bakhe. uNkosi uMangosuthu Buthelezi wazalwa ngomhla wama-27 ngomnyaka ka-1928 kwinyanga ka-August ezalelwa emahlabathini KwaZulu-Natal. Uzalelwa ke kwindlu yasebukhosini ezalwa nguPrincess Magogo kaDinizulu noNkosi uMathole Buthelezi. Ngo-1948 wayokufunda kwanokholeji nalapho wenza izifundo zembali nezifundo ezingolawulo lwasemaphandleni. Kulapho ke wazimanya nephiko lolutsha lwe-ANC kwaye kulapho wadibana nezirhwarhube ezaziwayo eAfrika neziquka ubawo uRobert Sobukwe nobawo uRobert Mugabe abangasekhoyo. Ngo-1968 wachongwa njengenkulumbuso yesizwe samaZulu nekusisikhundla asibambe de wagagana nale ngqongengqonge kaQubulengqitha ikukufa. Ngo-1975 wasungula umbutho we-IFP. Ngomnyaka ka-1985 babalelwa kuma-10,000 abantu abathi baphulukana nobomi babo ngenxa yodushe lwezopolitiko phakathi kwe-ANC ne-IFP. uShenge ke bekukho izityholo ezimnukayo ngokuba nesandla kudushe olwaqatsela nge-80s nto leyo ayiphike de kwasekugqibeleni. Instead, Mr. Mufamadi is busy giving interviews to the media, saying that after the arrest of generals, I may also be arrested. I hope that they may think very carefully before they do such a thing. Ngo-1994, i-ANC yaphumelela unyulo likazwelonke. uShenge waba ngumphathiswa wemicimbi yezekhaya izihlandlo ezimbini de kwango-2004. Wayengumtya nethunga ke noMadiba bambi bengaxoli ncam bobu buhlobo babo. Wafungiswa njengomongameli olibambela weli ngo-1998. I have decided to appoint the Minister of Home Affairs, Chief Mangosuthu Buthelezi, as the acting president of the country in our absence. Umntwana wakwaPhindangene ubelikhubalo edibanisa imihlambi eyalanayo emva kokukhothama kukakumkani uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu nalapho indlu kaZulu ibingena iphuma ezinkundleni kubangiswana ngobukhosi. uShenge ebeyintsika ekhusela ukumkani uMisuzulu kaZwelithini esithi nguye ikumkani yesizwe samaZulu. Wena wendovu! Wena wendovu! Isindiwe ke lenqanawa de yazika emva kweminyaka engama-95 yezanzwili neenkqwithela zalomhlaba umagadahlabayo ngameva nenkunzane. Goduka ke Shenge, ubuntu ubugqibile. Sakudibana engqungqutheleni ngqengelele, wena kamathuba ampisholo ngokuzosela,
wena kaZimbu noMzinyathi, sondiya omhle ngomlomo wakhe, iqinda mlambo, izikhahlelo zenkosi azigqitywa. Rhoqisela unyaka ozayo umsitho wengcongolo bucetyelwe uqhutywa ngomso kwibhotwe lasenyokeni KwaZulu-Natal. Ukumkani Imozulu kaZwelithini uthe oku kukuhlonipha ukukhothama kwenkosi uMangosuthu Buthelezi. Nginabesilo ukuhlonipha isimo somntwana sithe noNdunankulu wesifunda umhlanga wakusasa kawuzubabikho asidedele usuku lakusasa kube usuku lokuba sibuyele emakhaya ngokuhlonipha isimo esibhekene naso zolomnyama okusho ukuthi namhlanje siyawuvala umhlanga sesiyoze siwubone ngonyaka ozayo. Kusenjalo Ukhunjulwe ziinkokheli zemibutho yezepolitiki uNkosi Mangosuthu Buthelezi ngegalelo lakhe kumzabalazo wenkululeko yeli ukwachazwe njengendoda ebiyimela inyaniso nebilikhalipha. I-ofisi kamongameli Cyril Ramaphosa imqhwabele izandla umntwana wakwaphindangene uNkosi Mangosuthu Buthelezi ngegalelo lakhe njengenkokheli egqwesileyo kumzabalazo wenkululeko yelizwe. Prince Mangosuthu Buthelezi has been an outstanding leader in the political and cultural life of our nation, including the ebbs and flows of our liberation struggle, the transition which secured our freedom in 1994, and our democratic dispensation. Ngelixa igcwala emswaneni imibutho yeli yezepolitiki ityibela umntwana ngomqela ushiya ngasemva, bachube kwisikhwebu sembali yakhe teketeke echazwa njengenkokheli echubekileyo nebiphila ubomi obungqalileyo yaye iyimela inyaniso. With us, the relationship with Shenge has always been that kind of relationship of unity as well as struggle, in a sense of moments where there have been disagreements. But love was never lost among those leaders, and up until his passing. He was always attacked by people who were destined to destroy our country, but he stood his ground. He leaves a lot of examples for all of us about how finding a way through difficult times, putting oil on troubled waters, and bringing people together is far better than dividing them. Inkokheli yeqela le-UDM uNjengele Bantu Olomisa uthe nakubeni yaqobisa imiqobo kodwa uShenge akazange avikiveka amadolo wayeyindoda eqeqeshekileyo. He had ups and downs in them like any other leader, and we wish that the whole nation will give him the respect. Abanye bathi umntwana ubengutata kubo yaye ubenombelo obhonxileyo lulwazi. Tata would always see me, yes, as a colleague, but more as a daughter. That you are my daughter, we are here together, we have to find one another, we have to work together. Koduka ke ndoda enkulu yakwaShenge sokwalisa mnyamana kanqengelele lala sondiya ngoba ugalele ngazo zonke kwade kophuka neyokuhlanganisa imbabazane mahaqo usungulo luzibonobuno abuvimbe ngapha lwaphuma ngapha isihlono nesikhalela amabhunu emadlebeni. Kanti abemibeli nabo bagqwale emswaneni bethumela amazwi ovelwano kusapho emva kokukhothama kukaNkosi Mangosuthu Buthelezi. Ukudlula kwababa uButhelezi emhlabeni kusiphathe kabuhlungu kakhulu siyisizwe sikaZulu. Uzamile ukuhlanganisa isizwe, uzamile ukuhlanganisa amaqembu ezepolitiki kakhulukazi kwaZulu-Natal. Ubaba uShenge umuntu obekwazi ukubamba iqhaza eSouth Africa ekwazi ukuthi ena esihlanganise singoZulu sonke sibumbane sibhlungu sithi nje babwethu ulale ngokuthula. Sibhlungu ngomntwana ngoba siyamazi ngama-80s. Mina nje ngimazi ngifunda eSwitwater eBhekuzizwe sihamba siyolundi esaphethe inhlangano inkatha ubebambisene kakhulu nathi sindle emnyama silahlekelwe nje kakhulu ngaye
abalahlekelwe bodwa, silahlekelwe sonke, kubuhlungu kuthina sonke sisizwe sama South Africa. Kodwa ngithi engisho kubona ukuthi nje dudu nibe right, kuzodlula. Usebenzile ubaba ubaba uButhelezi, usebenzile kakhulu, siyabonga. Kanti abantu baphefumule ngokukhothama kwenkulumbuso yesizwe samaZulu uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Ubaba Buthelezi bewumuntu noma beyi-leader eqotho. Ngisho sePhalamende, ngisho kuthiwa kuyaliwa, ubesukuma akhuze. So ubaba ubeyi-leader yangempela kanye nabo uBaMandela. So hambe kahle. Ngikhumbula esilwelwa inkosi ekhoyo ngoku, uNkosi uMisizulu, okokubana makahlale esihlalweni, nangoku umshiye ehlele esihlalweni, ugqatso ngokwenene ulifezile, makaphume umntwana akaphinda angene. Beyindoda enenyaniso esoloko enonqumo, beyinkokheli ke ngenene nanganyaniso lotata. Engimkhumbula ngakho ukulwela isizwe sethu njengabantu abamnyama amaZulu ukuthi sihlale siphilile futhi singalahli amasiko ethu. Sife olembiza baqinisile babethi sishe sihle asidleli. Uwile umtho omkhulu kwaZulu, iwile inqolobana yakwaZulu, lalophumule Shenge. KuFacebook uBenny Masamanzi uthi mna ndizamkhumbula ngothetha ngongafihli sixa ethetha, ebethetha ngqo engafihli makhuba kulinywa. Phefumule wakho emawuphumule ngoxolo thwesekwelerha kwatuba. Uvumani Nkashankasha Mkhungo yena eseHarding uthi uShenge kuningi engikhumbula ngaye, kodwa nje ukuma eqinisweni uyakwazi ukungavunyiswa noma yini namahlaya akhe ke. Uzalani kaDweseni Ncanda uthi ndizomkhumbula ngoyimela into akholelwa kuyo engacenganga ba ubani uva njani, usho kuTshikitsha eKhatgop. Mukelo ungaphefumula kwimixholo yethu, sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Uluntu lwelali yaseQwaqwa eDikeni eMpuma Koloni lusothukile emva kokufunyanwa kwemizimba emibini usingathwa Makhubalo nonyana wakhe usiphelisiwe Makhubalo. Imizimba yabo ifunyenwe ithwetywa phakathi kwelali iRhegu naseMfiki kutshanje. Mapolisa asexesi asasiphande sisiganeko nangona kungekabikho mntu ubanjiweyo. Ibulusizi lodwa nanjengokuba usapho likasingathwa Makhubalo beneminyaka engama-48 nonyana wakhe beneminyaka engama-25 usiphelisiwe Makhubalo bezama ukwamkela ukusweleka kwabo ngesiquphe emva kokungafumaneki emnxebeni iintsuku eziliqela. Umzimba wontongusisi nomfana oye wabonwa ngabantwana bebezingela, babaleka abantwana baye epolice station exesi bayoreport bababona lento. Aya amapolisa afika nyani ilento bayithetha abantwana ba aba bantu sebeswelekile. Ecam kwemizimba yaba bantu kuthiwa amaphele mathathu, elinye linomgubo pinki, elinye linomgubo blue, elinye linamanzi. Kaseba aba bantu baye bagajiswa ngale migubo. uNkosi Bambilanga Mabandla uphuma kwindlu yasebukhosini yamabhele nabe inxalenye yomthandazo kwaye umemelele ukuba abo benze ubububi babanjwe. Sothukile isizwe samabhele. Siyantywizisa sonke, inhliziyo ziligazi kuba ke le ntombi nonyana lona bebeseze ngebuso elizweni sijonge elikhulu kubo. Ukanti uNyawo Nhlupho ngomqikelwa wenkonzo yamawisile kwisekethe yasemathole uthi ibandla labo liphulukene nenkokheli. Besisajonge elikhulu kusingathwa besibona inkokheli nomkhonzi omphilelayo uKristu. Naxa nje usingathwe beligqirha, she was able to balance between iChristianity kwakunye nenkolo yakhe yakwantu. Usapho luza kubeka amalunga alo kwikhaya labo lokugqibela kule veki zayo ngomgqibelo. Kwiindaba zethu kuchannel 163 ndingusipho sethu boyi seKrwaqwa. Iqela leBafana Bafana libambene ngeqanda amacala ne-Namibia kumdlalo obuhlobo obubanjelwe kwibala lase-Orlando Stadium ngalemva kwemini. Ukanti iBafana Bafana izakudlala umdlalo wayo wesibini wobuhlobo ne-DR Congo ngolwesibini. Tabile Makhaphela selengxangile neMozulu.
Nkosi ke bamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa ke Mzontsundu ekhaya ndikwamkela kaloku apha ke kweyam idesika Imozulu mna ke igama lam ndikuthabele kaloku uMamthembu Qhudeni wakwa-Makhubalo bethuna nantsi Imozulu. Phaya ke Mpuma Koloni emonti emntanzane ngama-27 amathontsi emvula kwasekuseni ngozi napha ke emini ngorhatya phaya koGqeberha neziphaluka kuye kaloku la 20 degrees naye esabuselekela phaya ekuseni. Imeko yabo phaa kwelaphondo lase-Free State eBloemfontein ngama-20 futhi ekhatshwa sisibhozo ngamafu nje angeni phaya emini ngomsa ngathi kusafana ke mbukele ekhaya phaya nase-Sasolburg kwi-32 degrees okucwengileyo. Zeyenje ke imeko phaya ephondweni laseGauteng eJohannesburg naseRandburg eSandton ngama-20 nje ekhatshwa sisibhozo kusemiyoli yonke intsasa ngomso kanti phaya emini futhi eVereeniging ku-32 degrees. Kanti ke mbukelo wam apho ekhaya benjenje phaya KwaZulu Natal eThekwini ngama-20 nje abenesixhenxe kusekuhle kakhulu phaya kwasekuseni ngomso phaya kwakhona futhi emini kwalapha KwaZulu eMgungundlovu kuhle kakhulu futhi ngama-30 ekhatshwa sisibhozo. Zebenjenje phaa kwelaphondo laseLimpopo koPhalaburwa ngama-30 futhi anesine kuzoleka kamandi phaa kwasekuseni ngomso kanti phaa futhi emini kwaphaya eLimpopo ePulukwane futhi ngama-30 nje abe nanye. Zebenjenje ke imeko yabo phaya eMpumalanga eMbombela ngama-30 futhi ekhatshwa sesasihlanu sixoke kamandi kwakhona phaya semini ngomso kanti kuyafana mbukele ekhaya phaa eSekhunda futhi ku-30 degrees. Imeko ke phaa kwelaphondo laphaya eNorthwest eMahikeng ngama-30 futhi anesithathu kuhle kakhulu yonke imini ngomso zebenjenje kwakhona phaya futhi eRustenburg ku-32 degrees nayo isazolile kamandi. Imeko kanti phaa kwelaphondo laseNorthern Cape eKimberley kuhle kakhulu phaa yonke imini ngama-31 kanti kwakhona kuyafana Mzontsundu naphaya kaloku apha endlini kusekuhle kakhulu futhi ngama-20 nje ekhatshwa sesasithathu. Zebenjenje kaloku bona phaya eNtshona Koloni eKapa 14 zeentshizane zemvula phaa yonke imini ngomso masivaleni bethe kaloku imozulu yam ngeGeorge ngo-18 degrees kwezo ntshizane. Itsho ke into apha edeskeni yemozulu mna thatha kangaka xesha lemyoyi. Bawethu ngazifumana ezindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 ngomso oxa bethu bazabe belapha nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.